Чӑваш Республикин Экономика министерстви ирттернӗ мониторинг тӑрӑх, ноябрӗн саккӑрмӗшӗ тӗлне ваккӑн сутакан чи йӳнӗ апат-ҫимӗҫ ҫак суту-илӳ предприятийӗсенче. Ӗне ашӗ килограмӗ 242 тенкӗ те 90 пус Магнит гипермаркетра. Сысна ашӗ 168 тенкӗ Смак лавккара. Чӑх ашӗ 93 тенкӗ те 80 пус Магнит гипермаркетра. Шӑнтнӑ пулӑ 33 тенкӗ те 90 пус Сахарок лавккара. Пастеризациленӗ ӗне сӗчӗ пӗр литрӗ 26 тенкӗ те 33 пус Сахарок лавккара. Услам ҫу 130 тенкӗ Магнит гипермаркетра. Типӗ ҫу пӗр литрӗ 47 тенкӗ те 25 пус Пятерочка лавккара. Чӑх ҫӑмарти вунӑ штукӗ 30 тенкӗ Шупашкарти Николаев урамӗнчи ял хуҫалӑх пасарӗнче. Тӑвар ултӑ тенкӗ те 30 пус Шупашкарти тӗп пасарта. Сахӑр песукӗ 24 тенкӗ те 50 пус Шубинский лавккара. Тулӑ ҫӑнӑхӗ 14 тенкӗ те 45 пус Карусель гипермаркетра. Вермишель 21 тенкӗ Карусель гипермаркетра. Хуратул кӗрпи 21 тенкӗ Магнит гипермаркетра. Рис кӗрпи 18 тенкӗ те 10 пус Пятерочка лавккара.